Binatang ternak adalah binatang yang dijinakkan dan dipelihara oleh manusia untuk berbagai keperluan, seperti konsumsi makanan, pakaian, alat transportasi, atau bahkan sebagai hewan peliharaan. Mereka seringkali diatur dalam peternakan dan diperlakukan sebagai sumber daya penting bagi manusia. Sapi bahasa Inggrisnya cow. Anak sapi bahasa Inggrisnya child. Sapi adalah salah satu binatang ternak yang paling umum dipelihara di seluruh dunia. Mereka dimanfaatkan untuk berbagai tujuan, termasuk produksi daging, susu, dan kulit. Domba bahasa Inggrisnya sheep. Anak domba bahasa Inggrisnya lamb. Domba adalah binatang ternak yang penting dan sering dipelihara di seluruh dunia. Domba dapat digunakan untuk produksi kain wol, daging, dan susu. Kambing bahasa Inggrisnya goat. Kambing adalah binatang ternak yang sangat penting dan sering dipelihara di seluruh dunia. Kambing dapat digunakan untuk produksi daging, susu, dan bulu. Kerbau bahasa Inggrisnya buffalo. Kerbau adalah binatang ternak yang memiliki peran penting dalam banyak masyarakat agraris di Asia, khususnya di daerah pedesaan. Kerbau dapat digunakan untuk pertanian, produksi daging, dan kulit. Keledai bahasa Inggrisnya donkey. Keledai adalah binatang ternak yang memiliki sejarah panjang dalam membantu manusia dalam berbagai pekerjaan. Keledai dapat digunakan untuk pertanian, transportasi, dan pariwisata. Babi bahasa Inggrisnya pig. Anak babi bahasa Inggrisnya piglets. Babi adalah binatang ternak yang penting dalam banyak budaya di seluruh dunia. Babi dapat digunakan untuk produksi daging, lemak, dan sebagai ilmu pengetahuan dan penelitian. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Anak ayam bahasa Inggrisnya chick. Ayam adalah salah satu binatang ternak yang paling umum dan penting di seluruh dunia. Ayam dapat digunakan untuk produksi telur, daging, dan dapat digunakan untuk pembasmi hama. Kuda bahasa Inggrisnya horse. Anak kuda bahasa Inggrisnya foal. Kuda adalah salah satu binatang ternak yang memiliki sejarah panjang dalam hubungannya dengan manusia. Kuda dapat digunakan untuk transportasi, olahraga, dan pertunjukan. Bebek atau bahasa Inggrisnya duck. Anak bebek bahasa Inggrisnya duckling. Bebek adalah binatang ternak yang umum dipelihara di seluruh dunia. Bebek dapat digunakan untuk produksi telur, daging, dan pertanian. Angsa bahasa Inggrisnya swan. Anak angsa bahasa Inggrisnya gosling. Angsa adalah binatang ternak yang sering dipelihara di seluruh dunia. Angsa dapat digunakan untuk produksi telur, daging, dan bulunya dapat digunakan industri tekstil. Kelinci bahasa Inggrisnya rabbit. Kelinci adalah binatang ternak yang sering dipelihara di seluruh dunia. Kelinci dapat digunakan untuk produksi daging, lomba, dan hewan peliharaan. Marmut bahasa Inggrisnya guinea pig. Marmut, juga dikenal sebagai cavia, biasanya tidak dipelihara sebagai binatang ternak utama seperti sapi, kambing, atau ayam. Marmut digunakan untuk hewan peliharaan, pangan, dan penelitian ilmiah. Kalkun bahasa Inggrisnya turkey. Kalkun adalah salah satu binatang ternak yang penting dalam industri peternakan. Kalkun dapat digunakan untuk produksi daging, telur, dan binatang peliharaan. Burung dara atau bahasa Inggrisnya pigeon. Burung dara atau sering disebut sebagai merpati adalah binatang ternak yang dipelihara oleh manusia sejak ribuan tahun yang lalu. Burung dara dapat digunakan untuk pertunjukan, komunikasi, dan hobi. Belut atau bahasa Inggrisnya eel. Belut atau biasa disebut ikan belut adalah salah satu jenis ikan air tawar yang sering dipelihara untuk tujuan konsumsi manusia. Belut dapat digunakan untuk produksi daging, nilai budaya, dan pakan hewan. Lele bahasa Inggrisnya catfish. Lele adalah salah satu jenis ikan air tawar yang sering dipelihara sebagai binatang ternak. Lele dapat digunakan untuk produksi daging, budidaya, dan nilai gizi.
Ikan mas atau bahasa Inggrisnya goldfish. Ikan mas adalah salah satu jenis ikan air tawar yang sering dipelihara sebagai binatang ternak di berbagai negara. Ikan mas digunakan untuk produksi daging, budidaya, dan nilai gizi. Udang bahasa Inggrisnya shrimp. Udang adalah salah satu jenis hewan air yang sering dipelihara dalam budidaya perairan, terutama di daerah pesisir dan tropis. Udang dapat digunakan untuk produksi daging, nilai ekonomi, dan konservasi. Ikan nila bahasa Inggrisnya parrotfish. Ikan nila adalah salah satu jenis ikan air tawar yang sering dipelihara dalam budidaya perairan. Ikan nila dapat digunakan untuk produksi daging, binatang peliharaan, dan nilai gizi yang tinggi. Ikan mujan atau bahasa Inggrisnya tilapia. Mujar adalah salah satu jenis ikan air tawar yang sering dipelihara dalam budidaya perairan. Mujar dapat digunakan untuk produksi daging, budidaya, dan nilai gizi yang tinggi. Ikan gurem atau bahasa Inggrisnya carp. Gurem adalah salah satu jenis ikan air tawar yang sering dipelihara dalam budidaya perairan. Gurem dapat digunakan untuk produksi daging, binatang peliharaan, dan nilai gizi yang tinggi. Don't forget to like and subscribe for our latest video updates. Thank you.